Buhatin daw yung pinsan ko yung motor na 155. Ito. Sige, buhatin mo na. Magan ba insan? Ha? Magan ba? Kayang-kaya pala. Kaya. Ayos. Sabay. Isa pa. Kaya pa. Sige pa. Tira. Kaya lang natapon ng gasolina. Sige, kaya mo. May mabibili naman dyan. Sige, buhatin mo insan. Ito yung pinsan ko na para kong kapatid. Buhatin mo na insan. 200 kilos. Ayan. Yan si Kabarlo. Lakay Kabarlo. Salamat. Subukan natin buhatin. Taga-Ilion guys. Taong Mars. Ang lakas mo talaga, idol. Taksan. 200 kilos. Isa pa. Ayan, binuhat ulit oh. Putik na yan. Pantarin mo na. Sige, pandarin nyo dyan. Pandarin nyo. Wala magpapaandar eh. Eh.